warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Kembali lagi dengan aku Yuli Indriani, mahasiswa IAIN Kudus dari kelompok 81. Nah, di video kali ini aku ditemani oleh partner aku nih. Halo guys, nama aku Mufidah Manehatuniswa. Nah, kali ini kita mau membahas terkait batuk. Batuk. Iya nih kak, kenapa ya kita kok bisa batuk? Jadi gini. Batuk merupakan refleks yang terjadi secara tiba-tiba dan sering berulang-ulang yang bertujuan membantu membersihkan saluran pernapasan dari lirir besar, iritasi, partikel asing, dan mikroba. Batuk mempunyai 4 penyebab, yaitu infeksi, mekanik, kimiawi, dan suhu. Penyebab batuk yang pertama yaitu infeksi, yaitu batuk yang disebabkan adanya proses peradangan di saluran nafas yang menyebabkan produksi dahak berlebih sehingga harus dikeluarkan dari saluran pernafasan dengan cara dibatukkan. Kedua, secara mekanik, yaitu batuk yang disebabkan karena adanya debu atau lendir dalam saluran nafas. Kemudian, secara kimiawi, yaitu batuk yang disebabkan karena iritasi saluran pernapasan oleh asap rokok atau zat kimia lainnya, sehingga lendir yang ada di dalam saluran pernapasan tidak dapat dikeluarkan secara normal, sehingga harus dibatukkan. Dan penyebab batuk yang terakhir adalah suhu, yaitu batuk yang disebabkan oleh adanya udara yang sangat panas atau sangat dingin sehingga mengganggu saluran pernapasan. Mekanisme refleks batuk yang pertama yaitu benda iritan mengiritasi saluran pernapasan. Kemudian impuls aferen dari nervus vagus ke medula otak. Lalu kira-kira 2,5 liter udara diinspirasikan dengan cepat. Kemudian epiglotis tertutup dan pita suara menutup untuk menjerat udara. Lalu otot-otot abdomen berkontraksi dengan kuat mendorong diafragma dengan kuat. Otot-otot respirasi berkontraksi dengan kuat. Kemudian pita suara dengan epiglotis mendadak terbuka lebar sehingga udara bertekanan tinggi dalam paru-paru meledak. Yang terakhir, udara yang cepat inilah yang ikut membawa benda asing keluar dari saluran pernapasan. Daerah jalan nafas yang peka terhadap rangsangan batuk antara lain yaitu laring, karina, trakea, dan bronkus utama. Jadi, batuk bukanlah merupakan penyakit, tetapi merupakan gejala atau tanda adanya gangguan pada saluran pernapasan kita. Dan batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh di saluran pernapasan kita. Nah, sekarang udah paham kan kenapa kita bisa batuk dan bagaimana mekanisme kerja batuk? Iya kak, sekarang aku udah paham. Oh iya, kakak punya solusi dari bahan alami nggak buat ngerjain batuk ini? Nah, kebetulan nih, salah satu bahan dapur ada yang bisa meredakan batuk, yaitu kencur. Dalam kencur terdapat beberapa senyawa kimia, diantaranya ada mineral, ada minyak atsiri, ada asam metilkanil, ada asam cinnamik, ada beta-glukana, ada etil aster, dan juga ada berneol. Nah, semua senyawa tersebut memiliki fungsi sebagai antitusi dan juga zat pereda batuk. Selain kencur, bahannya itu apa aja sih kak? Terus cara pembuatannya itu bagaimana? Nah, untuk itu, yuk kakak ajari bahan-bahannya apa aja dan juga bagaimana cara membuatnya. Untuk bahannya, yang pertama ada kencur sebanyak 30 gram. Kemudian ada daun sirih sebanyak 7 lembar. Lalu ada gula batu secukupnya. Yang terakhir ada air sebanyak 600 cc. Nah, untuk cara pembuatannya yang pertama yaitu potong kencur menjadi ukuran kecil, lalu masukkan ke dalam panci.
Yang kedua, masukkan 7 lembar daun sirih dan juga gula batu secukupnya. Lalu, masukkan air sebanyak 600 cc. Lalu, rebus sampai airnya tersisa sebanyak 300 cc. Setelah airnya tersisa 300 cc, angkat lalu tuangkan ke dalam 2 gelas. Nah, ini merupakan hasil dari racikan kencur yang telah kita buat tadi. Nih, kamu coba. Coba ya kak. Iya. Wah, ternyata bau daun sirih sama kencurnya terasa banget ya kak. Iya, soalnya daun sirih dan juga kencurnya saat direbus tadi meresap ke airnya sehingga bau dari daun sirih dan juga kencurnya itu sangat terasa. Nah, untuk teman-teman di rumah, misalnya kalian batuk, kalian bisa coba gunakan kencur dan juga daun sirih, gula batu serta air yang direbus untuk meredakan batuk kalian. Nah, sekian dari aku, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.